Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Tuy busog ket na ikalang nagibtur ken lettaan
kag idi nga umadayo ka ngem sublian nagto day tati karimbiyag ko pusok ng namnaman ket inururay ka aldaw ang naglabas kanayon ka siksegaan tawag mo ket surat awan man tiit nagmauran di tunggal darig man nga inag may-maysa awan ti marigna nudulaing sa eti kaunggal lipatin ka kunan ngem di ka ba ilanday to'y puso taaging gaitan ay ayatin kalata tawid nga naglapas diyak nakalipas apay nga minatikan malipatan di inunan oras sikan tiyatang di kaunggang lupay no ikol bumisukat mo isabali samit ni ayan ayakin kaman kinuwaksin di ka malipatan aniyan ang nagsakit di mapaniknikan nga andan sa bali ket siya tay kainsuka sa entin pagnusa tiin ka insuba napudno nga aya usok laeng pinasuga apkes ken sadaam iturang halak amem apanusa apay nga pinatikan manipatan di inunan oras sikat tiyanda di kaunggat lupay no ikal bumisukat mo isabalin samit ni ayat kinkaman inuwaksin di ka malipatan
isudli ko aya't abulot ko hepeng na laeng nga inak piruken ay mapukuda kaniyak na ikete nupay na saeng ngemday to'y tirumbeng amok adakes tinta ar-aramideng jak may turet pa'y nga inak puyaen panagluana gapukan ayak laen jak maiptur asa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklune nagbalinak anarok ko nagpaadipen di saan ko abukbuko palubusan kan tay sutay subliana pusukin ritnam isut adaan karbengan awan itengel ko amang ikot ken ka nudila to'y aya ngayon nakin arik na jak maiptur nasa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklune nagbalinak anarok ko nagpaadipen di saan ko abukbuko saeng ngemday to'y tirumbeng amok adakes tinta ar-aramid jak may turet pa'y nga inak puyaen anagluana gapukan ayak laen maiptur no sa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklune nagbalinak anarok ko nagpaadipen di saan ko nga bukbuko jak maiptur no sa em tilak amek to gapulaken ayan binulot ko aklune nagbalinak anarok ko nagpaadipen di saan ko nga bukbuko
nga aldaw apan agkuy-kuyog ta napnualen kinaragsakta kas naawan patinggana pulos sadyang ninamnama ti pagsinaan ta luluwag ti agpatinggan liday nagmarikna no tirabi nagmaymaysa si kalae panpanunute an-ano sa ikarigata dito'y din na ur-urayan ka tanarigan ti agmaymaysa aglalo no kailiw ka nariga no maminsan no mangnam na maka iti napudno nga aya ubaw met gayam no panpanunute ragsak ti agpatingga karin kari di kay nilala no napudno day taayat no tirabi nagmaymaysa si kalae panpanunute an-ano sa ikarigata dito'y din na ur-urayan ka tanarigan ti agmaymaysa aglalo no kailiw ka nagsaeman anusa si kati kapuna ulo sadyang ninamnama ipagsinaan ka no tirabi nagmaymaysa si kalae panpanunute an-ano sa ikarigata dito'y din na ur-urayan ka tanarigan ti agmaymaysa aglalo no kailiw ka an-ano sa tanarigan agsapul sa baling nga ayan nabayag adi ka nakikita hello kumusta ka kailiw ko kadam dito'y din na naglabas aldaw bulan kentawe ayat mo kadin kita nagbaliwe kaya't ko ida pasugye kailiw ko napinta sa langin-langin hello kumusta ka
kumusta Ahmed di ta puso? Hello, kumusta ka? Tawag putiin ka sumbata. Bidaw ko asyak tay sang peta. Hello, kumusta ka? Nabayag, adi ka nakikita. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, kadam dito'y din na. Hello, kumusta ka? Kumusta Ahmed di ta puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko tiin ka sumbatan. Kidaw ko asyak tay sang peta. Hello, kumusta ka? Kumusta Ahmed di ta puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko tiin ka sumbatan. Kidaw ko asyak tay sang peta. Kidaw ko asyak tay sang peta. Hello, kumusta ka? Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saan mo? Malagip na kataylaen when you awan na punta natin. Tutoy iliwukin ka, nagpay dumat kabarken sega. Siksikat at natwirik na, kaputa ay ayaten ka. Yung kumalang mabalin at kakalata, dito'y sibay kong amabuy-buya. Yung kumalang mabalin at lalailong tatlong may parik na tuy ayan. Kumusta kan biyak ko? Kumusta at tapuso? Adakat pa'y patek ko, di tabiyag mo. Well, laglagipem, asik-sikalae, di ay ayatek, inggat tungpal tanen. Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saan mo? Malagip na kataylaen
nagpayduman dagarken seda siksikat at tatwirik na gaputa ay ayaten ka nukumalang mabalin at dakalata tituy sibay ko amabuy-buya nukumalang mabalin aglalailuan tablong may parik na tuy ayan kumusta kang biyak ko kumusta at tapuso adakat pa'y patek ko titabiyag mo well laglagi pem asiksik-alaeng ti ay ayatek tinggat tong pantanen well laglagi pem asiksik-alaeng ti ay ayatek tinggat tong pantanen
Kapuya ko di paay mga dosa. Kapuya ko di paay mga dosa.
Naderberen tuy pusok ti puro legdaan, naubutan ng luluwa anagari mayang imnas ni ayat jak pa'y napadpadasan, di pa'y naglunit ginubuhay di kalman. Utubig kadipay na iyurit agasat, dudugin na laeng pusok ni damsa, agari mayang kadi manen dagiti nuluwak, umapay kadi manen sakit ken uglang. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Nudungting to ti panawin, ama kabangon na nagkagamirak arasaas ni ayat, ibaw ingkontun imatang po dagit liwliwa, mangisakit kinubwat bulsek nga ayat. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat tiag sangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay. Sikat laing di nagkasarakan, dardaret-daret napakabulan kaya awan pulos nagtalka nagisikat keti
ako no awan tun palagayan mo kaya sao em laeng ay palikas di ka kumahagaman Ngiptay agpambarang ka na damay na panagkukit ka simula ingit pinuksan taayat mo kaya Siksika laing di Nakasarap ka Tadaret tepe Apakabuklan tiayan Awan pulos awan pulos nagtalka nadisika Ket di naglipliputan Pangaasin niya ko No awan tun palagayan mo kaya Sao em laeng ay palikas Di ka kumahagaman Ngiptay at pangmarang ka Na dapay na patigkukin ka Kas mula ingit pinuksan Kaayat mo kariya Kas mula ingit pinuksan Kaayat mo kariya Napadpadasan tinagtigos paspasin alulwa Ngamitan itatan napadasa kong tasigan tigapuna na minsan nga aldaw puso balangan ni ayan no amok latuman ang gastoy tipa banaga yakuman nagay ayan at nun awan isang sangita impagaro kulang alin
napadasa ko tasika tigapunga na minsan nga aldaw din sa balikan di may sa puso balangat ni ayan no among lago ba ang gasto di pa banagan yaku managay ayan tapnon awan bisan sangita ipagaro gulae aliw-liwan ngem saan gaya tabi na'y bayan na
kapagkan Enliliwat uray rawan katena Umanayan ako, aliw-liwato'y puso, sakit ni agek mo. Takas man lahat ka Mangiparparik na Ngeparpar mata Kastoy gayan ni ayat, nalakaan harigat, di ang mabatubat. Matukay ni karayo sa mitageng Di malagip ko Samit ni agek, di jak malipatan. Tauray no malmaldaya, mabaw asan daytoy ritnak. Samit ni agek, isut dadarep-depek. Mapukaw punto man amin anapate Agbati dito'y lagi Di samit ni agek Kaisot kapagkan Enliliwag uray awan katena Umanayan ako, aliw-liwato'y puso, sakit ni agek mo. Takas man lahat ka Mangiparparik na Ngemparpar mata Kastoy gayam ni ayat, nalagaan harigat, di ang mabatubat. Matukay ni karayo sa mitagek Di malagip ko